Hi friends, iman din piche te aji hi log pai ase. Ami bi ebale ebale kam bishi hoa karne ami video banabole bi para nai. Enika bishi din thakise. More than 3 months enia kobi, enia hoina moi bishi din enia thakise. Apni khan last tak sai dibi. Etu video tu ami khan eni encouragement lagai ase. Etu karne apni khan last tak sai dibi koina first te request kurai di janai di ase. To kun ke kobole mon ase koile ama baba ke hobi aru bacha khan ke hobi. Etu kobole mon ase. Etu kile koise koile ami khata para story koi kena he kobole mon. Story tu ki ase koile, ekta sap aru tai laga helper thakise. Tai jun tu ekilog khabo, ekilog khomabo, eneka thakise. Thaka time te etu ghor tu ekta balting tu chanda hoi jai na thakise. Niche side te pura phati jai na. Thaka time te tu etu tai laga helper para sap koise, "Sap, moi tu etu balting tu moi lui jai ase ghor te," ena kobo para. "Ki kuribole? Notun kinibo tu, etu biya hoi jaise, etu ki kuribo?" koa time te, "Sap, moi tu etu balting tu moi lui jabo," ena koina tai lui jaise. Kile mane sap bi etu balting tu biya ase, chanda hoi jaise, pani uthabole naparibo, ena koina. "Lui jabi, ki kuribo? Etu tu notun kinibo tu," ena koa time te etu sap para ena koa time te etu helper para, "Thik ase, moi lobo," koina loi kena tu ghor ghuraise, ghurai kena etu chanda hoi ja niche wala tu tai thik para bon kurina tu etu bitor te moil halise, mati halise, hali kena tu tai flower tu lagaise, tai seed tu lagaise, flower seed tu. Ena laga time te tu sap tu ekdam dur te jai dise, chuti 1 mohina nisna bohi kena ghura time te tu thik rasta kinar te choka te, room te tukui jabo ka, bahar te choka room major te to etu flower tu rakhi na paise. "Aya, etu flower tu eman sundur, kot pra ase etu tu?" ena koa time te, "Sir, apni pra phelai dibi koa etu balting pra hi ami moil halise aro chanda bon kurise aro flower la seed hala karne hi tu etu flower tu eman bhal pra bloom hoise tu, sir," ena koa time te, "Etu flower tu bahar te narakhibo, moi bitor te loi jabo. Dibo na nai?" koa sap pra ena koa time te, "Sure, loi jabi, loi jabi," koa time te etu sap pra loi kena tu thik tai laga table opor te rakhise. Rakhi kena tai eneka enjoy kurise. To kahani pra ami khan ki learn kurise parise koile tu, ajikali ami khan ama baba para koi ami khan ki, bacha khan apni khan thik nohoa karne ase. Kitab napara bi, kam napara bi, mobile te sa bi, aro 7, 8 te uthi, 9 te uthi, 10 te uthi, ena koa bishi ami khan huni ase. Etu tu ki ase koile, ama baba apni khan neglect hoa karne ase. Etu tu sure, bacha khan bi bacha khan ase, hoile bi sekai, niju bhabna nisna, modu khabo, noile niju niju bhabna etu khai kena, niju la dunia, niju laga kam te eneka thaka karne, aji la dunia bacha khan bishi biya hoi jai. Ami khan, ama baba, ami khan bi nesekai to bacha khan ke. Koi ena nokuribi na, ena kuribi na, ena kuribi na, nesekai to. Etia ami khan balting biya hoi ja etu pra ki learn paise koile, balting chanda hoi jaise hoile bi etu helper pra moil halise, flower halise, hali kena bhal pra bloom hoise to. Etu nisna same ami khan bacha khan ke bi ami khan sekabo lage. Gali kuribo lage. Biya pabi pabole dibi na. Ami khan sekabo lage. Sekai kena ami khan sekaile ami khan jani to. Bacha khan tu eku najane, tahan ki ase etu interest pai. Etu nohoi kena ami khan bi interest, tahan ki interest hoise etu tu phelai dibo ami khan. Ami khan mili kena bacha khan ke sekabo to. Etu bacha tu etia flower bloom hoa nisna society ke use kuribo to, church te use kuribo to, niju family te use kuribo to, government service te use kuribo to, private job te use kuribo to. Ami khan nesekaile tu ketia bi bacha khan tu bhal nahobo. Ama baba ami khan niju la bacha ase koina care kurina narakhibi. Sekabi, maribi, dangor hoile bi, chutu hoile bi sobke. Marile hi, stick cholaile hi, gali kurile hi, etia flower phelai dia etu balting te moil hali kena bloom hoa nisna, niju la bacha khan bi bloom hobo to. Modu khai kena thaka khan ke family pra gali nokuribi, ahibi, ahibi, pray kuribo, nohole ahibi, ahibi, pray center te loi jabo koina ama baba khan ena kuribi na. Modu khaise koina, aro mobile te addict hoise koina, dawai khaise koina, gali nudibi tahan ke. Hat te tanibi. Matha ke rakhi na pratna kuribi takhan ke. Hat rakhi kena. Sikaibi, samjhaibi. Enaka koile ami khan la bacha tu bhal hobo to. Ami khan etu nasikai na kali hi kuri. Kali kurile tu ketia bi ami khan najanu. Gussa hi lagibo bacha khan. Etu karne ama baba khan nijor la bacha ke biya hoi ja ke biya napabi. Ami khan ba eki logot sikai. Etia flower pot biya hoi kena etu baltin tu chanda hoi jan lagise. Hoile bi etu kancha para ani kena tai etu moil halise, mati halise, flower hala karne tai bloom hone olai kena etu malik para loi jai na kamorom te rakhise to. Samjhaibi bhal para. Samjhaile he ami khan to manibo to. Nijor la kutta ke, nijor la kutta ke ami khan kineka samjhai, tai gussa time te, mata time te, aste para ai to, huchur helai kena. Etu nisna ami khan bi bacha khan ke sikaile to, nijor laga ma baba kotha kile namanibo? Aro bacha khan bi ama baba para kotha koa kile namane? Nijor bhabana nisna kile thaki? Dukh time te, bimar hoa time te, apni dukh thaka time te, kun bi napabo. Nijor la ama baba hi pabo de. Nijor la baba ama la kotha namanile kun laga manibo? Aibi. Bacha khan bi ma baba la kotha manibo to. Bacha khan bi hunibo to ma baba la kotha. Modu khai kena, ram khai kena, dawai khai kena, mobile te attack hoi kena, nijor bhabana hoi kena, bhabana nisna nathakibi. Ma baba la kotha manibi. Apni to, apna to youth khan ase to. Aha kali karne dunia cholabole khan ase to apna khan. Eneka napuribi. Bhal para dunia cholabole, society cholabole apna khan bi kam kuribo to mili kena. Etu karne ma baba ke kobole mon hua to, nijor laga work te, nijor laga kam te busy hoi kena nathakibi. Bacha khan ke bi time dibi. Nijor la bacha biya hoi jai ase. Etia flower pot te koa nisna, flower pot etu biya hoi ja, chanda hoi ja, etu ani kena komorom te rakha nisna. Etu nisna ami khan nijor nijor bacha ke sikabo koina ami khata para etu hi koi di ase. Thank you.